Uela ensemen. Fa plascher che vus me puspei veder al Minisguard. Oz vein puspei massa temas per vus. Denter auter rapportein dels novs stars da film romontschs. Emprem denton, emprem mussein dels maletgs che nus vein schon mussau l'jamna vargada. Lu vein reportau dal hurican Harvey, che veva purtau fetg ferms vents e mega bia plievia als habitonts da Houston ell'America. Ussa, culs stempraus en vargai, lessi dir pils habitonts da far uorden. E sco sche quei fuss buca schon nausch avunda, tilos schon el proxim stemprau sur l'America vi, numnadamein el hurican Irma. Ils malstempraus, ils huricans, han pil mument sesiun aulta. Els sefuorman en la mar Pacifica ed egl Atlantic. Huricans drovan ina gronda surfatscha dad aua caulda che sesaulza e daventa grondas neblas. Quellas neblas creschan e portan bia plievgia e stempraus. Egl Atlantic ein els huricans Harvey ed Irma seformai. Per quest temps ei quei en sesez normal, cunquei che la stagiun da huricans ei denter matg e december ed il temps pli intensiv ei denter fenadur e settember. Mo pil mument han ins il sentiment ch'i seigi grad biars huricans e suenter Irma vegnan lu aunc José e Katia. Mo tenor experts detti ei buc exnum dapli stempraus, mobein pli ferms che fan pli gronds donns. Ils carstgauns en ils loghens pertuccai san buffar bien encunter ils huricans, mo els san sepreparar. Entras las prognosas d'aura sa la glieud nua ch'ils huricans vegnan ad ir atras. La glieud sa pachetar lur impurtontas caussas, empruar da segirar lur casas e scappar en auters loghens pli segirs. El hurican Irma, che vala sco il pli ferm hurican insomma, ha schon tuccau differentas inslas caribicas e va uss en direcziun del marcau Miami. Leu vegn el spitgaus la dumengia damaun. Scenas turbulentas sil continent american sco dad in film da Hollywood. Films ei adina schon ina caussa. Jeu mirel uss il pli bugen persunal thrillers. In dils films che miro il pli bugen ei Jumper. En sesez va il film per in giuven che sa patertgar vi d'in liug e zac sei la liug che l'hagia vigiau dad esser. Quei numn'ins teleportar. O co va quitau schi fascinont che vai sez vuliu trenar da teleportar. O sco vus vesis, funcziuna quei cheu tra nus el studio è mega easy. Vus veis metei è schon patertgiau vidlunder da far cun ina gada en in film. E sche vus tertgeis oz, ah, quei sa ins mo far ell'America, lu sau dir, na, ti a casa sas numnadamein è far cun en in film, e zwar en in film romontsch. Co amiez la Surselva a Sagogn. Co vegni fatg in film, in film romontsch che vegn mussaus dapertut, ei mintga televisiun svizra. Ed ils acturs? Quists 30 uffants da Sagogn pudessan far part al film chi vegn muossà quist on chi vegn. Tscherchats vegnan hoz üna matta ed ün mat chi das-chan eir discuorrer. I va sur in film amur amur senza fin. Et quei interessava mei tgei che ins fa cheu en quei film. Jeu vul far cunter in film. Jeu sun vegnida cheu perquei ch'jeu level engammarar sco quei ei da far in film. Ed jeu vai quitau forsa sa vegn zatgei far cun. Perquei ch'jeu vul esser alla televisiun. Allura daventar in star? Jeu. Hai, cha vo tots lavet far part da quel film, schi quai es cler. Ma per pudair far part dà il prüm ün casting. Qua vuol dir chi's sto far exercizis per verer chi chi füss insomma adattà. Ma che ston els savair insomma? Il meglier per nus fuss naturalmein sch'el ei motivau, ch'el fa cun ed è leghers ed è betg aschi genaus ed ho er betg tema da massa aiut, ma chi el uss el set bien aiut enturn e pi stuess el esser in tec de genaus. Chi as preschainta il meglder? Chi sa giovar bain üna cuorta scena e chi fa que forza ün pa oter sco totschès. I veva fetg buns dianter tut quels uffants. Co vegn nus ir a decider per zatgi, aber quei vegn lu la regia dil film a far. Quella decisiun vegn ora fingià els prossems dis, perquai che la filmada da Amur senza fin cumainza fingià in bun ün'eivna. A lu vegn la quietezza messa sil tgau dad in plevon dall'India co ein quei vitget a Sagogn. Il casting ei oz vargaus. Sche vus vesses aber tuttina è un gust da far cun en quei film, sche saveis aunc adina s'annunziar e zvar sco statist ni statista. Tge che vus stueis far persuenter? Semplamein ir cheu sutens in quei link. Nus vegnin oz tar in auter tema, ch'ei denton negin film. Ei va per la tiara Corea del Nord. Quei è ina tiara sil continent asiatic. Il schef della tiara ha num Kim Jong-un. E lez fa adina puspei problems. Sco per exempel la dumengia vargada. Lu ha numnadamain la Corea del Nord puspei fatg in test cun ina bomba fetg fetg prigulusa. Ella Corea del Nord hai dau in tiaratriembel, denton buc in natural, mobein in pervia dad ina bomba. La Corea del Nord ha puspei fatg in test. Mintgamai entuorn ils 9 de settember, il datum cu la tiara ei vegnida fundada, fa la Corea del Nord tests cun rachetas ed era cun bombas. Oravontut las tiaras vischinas, la Corea del Sid ed il Giapun sesentan en prighel. Il regent dalla Corea del Nord, Kim Jong-un, pretenda ch'el sappi schizun attaccar tiaras ch'en lunsch naven, sco per exempel ils Stadis Units dall'America. Il president american Donald Trump ha adina puspei detg che la Corea del Nord seigi in prighel pils Stadis Units, a smanatscha da far attaccas sin la Corea del Nord. Il motiv daco che Kim Jong-un fa da quels tests ei ualti segir per mussar sia pussonza. El vul mussar sia forza visavi autras tiaras per che quellas calien da semischedar in sia politica. Perche biaras tiaras quetan ei buc en uorden sco Kim Jong-un tracta sia populaziun. Mo esser critics visavi lur regent astgan els buc, perche lu rescani da vegnir struffiai cun perschun ni schizun cun la mort. Ad aschia muossa Kim Jong-un adina puspei cun tests e paradas sia forza militara. Logic che negin ha plascher sch'ina tiara fa tests cun bombas prigulusas. El proxim temps datti ord quei motiv ina sentupada dallas tiaras pertuccadas per discuorer ina cun l'autra e speronza anflar ina sligiaziun. Pertgei schar vegnir trin uiara, gliez esser negina opziun. El minisguard da fin avrel vevan rapportau dallas maulas che maian plastic. La sensaziun era che las maulas meina il plastic aschia che resta la fin finala negin plastic pli cu las maulas fan burri in cac. Ma quei para uss buc dad esser del tot ver, perche las maulas lezzas meina il plastic, quei constat. Chemichers tudestgs han uss aber fatg novs tests, a quels muossan che il plastic svanescha uss buc del tot, cu vegn puspei davos viadò. La tocca resta numnadamain semplamein fetg, fetg pintga. Aschia ch'ins sa dir ch'i dat tuttina naginas supermaulas. Nus restein tals animals main el Parc Naziunal Svizzer. Nos collegas da Zambo, els han in'emissiun cul num Pettegai. Leu nua cul moderatur Patrick rapporta da differents animals. Oz han ina seria nua ch'i va mo pels animals che vivan el Parc Naziunal ell'Engiadina. Nateira intacta, colms, plantas, animals e nins cristians. Angal tranteraint en per viandants. Quel è il Parc Naziunal Svizzer. Igl onn 1914 è quel parc gnì fundò cun l'idea da proteger la nateira, per saver far studis ed er per saver informar la populaziun davart ils animals e la nateira. Das ist ein Spektakel, man kann es nicht anders sagen. Ed er Pet, il moderatur dall'emissiun, fo ina viseta al parc. El varda sco ch'ils differents animals vivan en quella regiun ed er tge rolla impurtanta ch'ils animals giojan pi parc. Per exempel las cratschlas, furmeilas, capricorns ed er las muntanellas. Tocca las aventuras fo Pet betg sulet. Na, el vegn accumpagnia da Domenic, che è survigilader dil parc, e quella lavur fa Domenic siva da 18 onns. Uschè ch'el enconuscha fitg bain il parc ed er nua ch'ils animals sa zuppan. bin noch nie in meinem ganzen Leben so nah an einem Murmeltier gewesen. En tot datti siat episodas sur quels animals el Parc Naziunal Svizzer. Quellas savess marar naven da damaun silla pagina d'internet da Zambo. Nossa emissiun da Minisguard savess sco adina emira online. Jeu denton, jeu mo nus offline. E giavischel a vus tots vinavon ina biala fin d'jamna. Stei lucs, a tochen. Tschüss, tschüss.